Sad ću recitovati pjesmu o kralju Nikoli od Radovana Bećirovića. Na 1881. godine junaci se na Cetinje kupe da proslave dan pobjede skupe. A na ovo istorijsko mjesto vesele se skupljaju često. Kralj Nikola stao pred biljardu, pa posmatra vojsku i paradu. Vidi narod pliva u veselje, dan mu se ispuni se želje. Onda pođe sluša sa balkona, strašni odjek topova i zvona, a veseo po svršnome činu na prijestolju sjedi po činu. U razgovor pitaše knjeginju, da li si danas bila na Cetinju, posmatrala vježbi parade koju mladi Crnogorci rade, kako ti se svetkovina sviđe, šta li ljepše na Cetinje viđe. A knjeginja na to odgovara, kada zbori sa vrata oltara. Gledala sam vojsku i paradu, divne momku, divnom je gradu, oficire po svemu delije, pod komandu Plamenca Ilije. Trepti mladost u ruži i srma, Obilića poljana se drma, sila narod upolje se slega, divna nošta narodnja na njega. Vesele si mladi i stari, a pucuju bistri džeferdari, Zetsko okolice Nički ora, ječi i pjesma od Deže gora. Bacaju se kamena po strani, a preskaču konji osedlani. Njegoš gleda sa lovića visa, kako mu se ostvaruje misa. Sve prekrasno pogledati bješe, ali ništa ne ugleda ljepše, Crnogorcem ti drugog stranca od Radoja Kontića na Vranca. Da je rođen u stare vaktove, Marko bi ga pozvao sa tove, kaj relju svoga pobratima, da mu barak nosi pred svatima. Da ga vidi duždeva supruga, svojega bi korila druga, sa ljepotom crnogorskog džina, i gorska bi sklene vila, odrekla se krila i oblaka, rad ljepote takvoga junaka. I pobjegla za njim iz svijeta, gdje maj vječu prirodi cveta, gdje surova ne dolazi zima, da proljeću ljepotu otima.